ХӀокху хьадисехь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أفضل الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر». Уггар сийлахь, уггар деза джихӀад хӀун ду боху Делан Элчано, бакъдолуш долу дош ахь алара, харцо еш волу, зулам деш волу паччахьна хьалха. Вай хьалха хьаха ма дара, джихӀад сецаш дац цхьа а, хьан мостагӀашца, керстанашца деш долу джихӀад, тӀамца, масала, герзаца доцург а, кхин а вай шорта дакъонаш ду элира кху джихӀадан, уггар сийлахь, уггар лекхара дерг хӀара ду боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь, масалан, диканиг де алар, вониг ма де алар, иза джихӀад ду-кх иза, джихӀад лерина ду-кх иза, хӀокху хьадисо гойту иза. ХӀара деза хилар, хӀара сийлахь хилар, уггар лекхара хилар хӀунда ду иза? ХӀунда аьлча ахь олуш долу хӀума паччахь, цуьнан меттиг лакхара ю, цуьнан ницкъ бу цуьнгахь, цуьнан юьхь-дуьхьал ахь бакъдерг дӀааьлча, герга ду-кх цу паччахьца и стагана зе дан, и олуш волчунна вен герга ду-кх цо иза, цундела лерина ду-кх хӀара уггар сийлахь, уггар доккха джихӀад. Цундела Делан Элчано хӀара уггар чӀогӀаниг ду аьлла, уггар доккха джихӀад ду хӀара, ахьа паччахьна насихьат дар, бакъдолуш долу дош алар цунна гергахь. Делахь и хила дезаш ду хьуна Ӏилманца, хьикматца. Хьикмат хила деза, вай ма-аллара, хьекъалца, Ӏилманца, вуьшта цуьнгара даьлла долуш долу хӀума билгал хила а деза-кх иза, цхьа моттарехь доцуш билгал цуьнгара даьлла долу, и нийса ца хилар, и харц хилар, и зулам сецна хила дезаш ду-кх иза. Хетарехь, моттарехь мегар дац. Иштта кхин а баьхкамаш бу-кх оцу паччахьна насихьат дечу хенахь. И насихьат муха хила деза? КӀеда-мерза. ХӀунда аьлча юкъара нах, юкъарнех долуш долу хьал дац цунна шеко йоцуш. Цуьнца лерам алсам хила беза, олуш долу дош кӀеда-мерза а хила деза. ХӀокху хьадисо вайна хӀун гойту? Иштта волуш волу паччахь, зулам деш волу, харцо еш волу, цунна хьалха диканиг де алар, вониг ма де алар мегаш хилар хӀокху динехь. Делахь и волчехь, цунна гергахь. И юха некъ а хьахбира вай баьхкамашца, кӀеда-мерза, хаза дешнашца, Ӏилманца. Герга ду-кх иза, ахь иштта дӀакховдийча и некъ, хьехаме хилла, хьехаме ла а доьгӀна, Делах кхера юхавала. Амма вайна хезаш долу хӀумаш, гуш долу хӀумаш, букъ тӀехьа цхьанхьа вахийшина, мичахь бу, хӀун ду ца хууш, интернет чохь дехьа-сехьа, паччахьашна луьйш, церан сакхташ дуьйцуш, даржадеш. Иза мегаш ца хилар, иза хьарам хилар гойту хӀокху хьадисо, вайн билгал долуш далил ду кхузахь мегаш ца хиларе. Делан Элчано хӀун боху: «عند سلطان جائر». И зулам деш волу, и харц волуш волу паччахьна уллехь, гергахь. Амма ваха-вахана цхьанхьа къайла а ваьлла, вахийна, цуьнан сакхташ дийцарх, иза нийса а лур вац, иза нийса муха лур ву иза? ХӀара мичахь ву а ца хаьа, хӀун ду а ца хаьа, хӀокхо хӀун дуьйцу а ца хаьа. Иза вайн некъ бац, ахьлу сунна вал жамаӀа некъ а бац иза, иза бидӀат охьа хилар билгало ю-кх. Иштта милла а волахь паччахьна луьйш верг, сакхташ дуьйцуш верг, нехан даг тӀера иза охьавожо гӀерташ, дийна а бу сан болх беш болу нах, уьш дукха бу, уьш хаварij ши тобанах тоба ю-кх иза, вал-Ӏиязу биллахӀ.